La thil neite kisak thei piak in. Lo tho maleh hin a gim a chawl lo haw'n nuam tak in a ga ne thei ahiu. Cha lete siamna'n sum leh pai tampipi seng maleh hen, a ga bangma nêk lo thei ahi. In hoi tak sa maleh hen, chêng khat cha le kiseng lo hial midang khat in nuam tak in i in sak zawsa chun chêng thei ahiu. Service nei ziak ah kimawk letsak ziang thei ahi puai. A thalo neitu himaleh hen, midang in a phatchuampi ding mai mai le hi thei ahi. Gari hoi nei man ah kimawk letsak ziang thei ahi pua. A chaw panglo haw a neitu ah pang thei ahiu. Chuleh, gari chun sum le a tat kha thei a, mi le a tat kha thei a, thanmual ah le va tailut kha ziang thei ahi kit bawk hi. Meithal nei hi lungmuanna kipatna ahi pua. I mudate kâp ziang theina ahi tai ti kiletsak ziang thei ahi puai. A ziak chu mêlmate kâpna mat thei ahi gual in, meithal chun eima le ei hun kâp kit thei ahi bawk hi. Bangma neilo maleh chun, bangkim neipa Jesu i nei chun migilote nei leh go haw lâkpiak intin, eima ei hun pe thei ahi ti taksang in. Lalpa'n a nop nopte thilpha a pe sek a, a nop nopte thilpha le a lâkpiak sek ahi. Bangma la neilo ziak in mawk lungngai ziang ken la, bangkim neipa Jesu la nei ahi nâk leh tasam lo ding la hi. La thil neite ziak in kisa thei ken la, Jesu la nei ziak bep in kisa thei zawn.